Diboni jora. Naigari ang lumani bithi rok twi ma tong se, luma naima hai wngkha hinwi akhonwi. Eko oro o ang tamsong sasthyo kendro do hinkamo. Mas maya bomo amo. Twi phai ko. Belai tugo hinwi akhonwi ko fruity se nungwi hai se ang. Lama o. Naigari pon khai ma sijak khai saichung. Koni ne khe thui tong jakha ta. So lama o. Sunsan lama. Hwnkhe yang kha omo hai. Bokha o jaga o saichung. Koni ne khe thujak. Mokha oroni English medium kwtal tang tongo, oro dutala tangjak gana hai ma tongo. Dutala tangmani hinwi khwna o ta. Agi o twi tongmaya ta, mo onek berani nok tongma se tabuk aste aste develop wng tongo. Mo English medium ni bumung hwnkhe norokno ang phunukgana. Mo school ni bumung hwnkhe eko. Mo gate naithokjak kha. Onek kotorma khe rijak kha eko. Hwnkhe phutini gam paikha. Oi, phas phatiya. Eko omo khai, mane aswk khe logo tamo jaga kotorma khai. Eko omo khai cherai rok tongo. Cherai rokni tamnani hostel ta, hostel swnamjak tamo khai hostel. Go hostel gana o no chini bo agi o chwrai phuru porimani 1, 2 o porimani school tongo, eko norokno phunuk tongo ang aste aste thangwi. Makhai teacher. Mat chwng oro rogo agi o sujadu rok hinjagwi khela rok mariya da, aphuru chwng khela rok ribo ta oro iyang ni hoite iyango ma khajigo. Mo hwnkhe chwng chwrai phuru porimani school. Old Melkabari JB school, mo school bumung hwnkhe. Omo hwnkhe chini cherai phuruni school ta. Chwng oro pori laijago. Oro 1 ni hoite wngkha jora 5 jora baraya. Chini agini school. Chumui budu budu naithokmani. Mo hwnkhe church. Oro bo agi o church swnamjak ya. Tabuk khe swnam paikha oro bo. Agi rogo o jaga o aswk Christian kwrwi, tabuk hwnkhe chini o jaga o Christian rok motamuti wngwi thangmaikha. Bari. O jagani mama songni bari. Aswk bosong tongmani thaipung rok pai thangkha hinwi naidi. Thaipung tosi tongkhu bwle, ang emne thaipung no pogwi se thangkha. Naidi cherai rok. I kokoi jena kajak naidi. I ro masa, i ro masa. Yang kwchalaijak. Oro simon thaipung bwthai tong sino tei kun jaga kwrwi khna aswk. Mo hwnkhe last o thai khna amoni bagwi mono khe ang kheyal se khaijakya. Thaipung naidi, nong rok to tongkho friend song. Chini ang le thaipung tongkho iko. Iko. Teisa thaisrem chana hinwi naisokha, last thaisrem mun tongkha. Moso ready khe huljak. Yang hwnkhe thaisrem. Mo khe ang tei phuru chanai. Rida pai bai no saimaya ko. Tam naigana ko, swnamwi naigana ko ta. Sabo aro sido, bokolo koto koto no. Choto khai tongli. Mo si 20 taka paper. Paper sao. Mama, chong. Paper sabo ong suya ko sung ta. Ih, wa kha kam. Tak khajagan do. Sana da, moso yok, moso yok ta. Iko, iko, mwkhwi nai le, mwkhwi iko. Thas do ha kasa kasa. Mwkhwi kumon. Sung tabuk khai sara sinanya. Sara sinai tabuk khai. Mwkhwi kai oko khai chikon mani borok khe bwswk bang nai le khai mano oro gila ma. Hai yak sim no sinai. Sala suka hinda. Ma. Bono mwkhwi thai phungla. Sala. Maya khai. Ang maya. Arik ni khama. Rep tong jao. Ano video khaina pago ang. Abo khai lo kiri da te. Abo exhaust wng tong si to. Watwi phai nai tong nokha kosom. Phara phaina phaiya watwi rok bo. Osa gurung gurung tong tero. Tei ang helep gana ko.